¿Qué tal amigos de Applejack? ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy les enseñaremos a cómo cambiar de color tu iPhone con este que es un skin body, que es de un skin body rojo para un iPhone negro. Bueno amigos, lo primero que tienen que ver es, bueno, más bien checar que su skin body es de una pieza o de tres como es en esta parte. Bueno, esta es la marca que nos está proporcionando este skin body. Ahorita les estamos haciendo este acercamiento para que ustedes chequen cómo es un iPhone así. Obviamente es el negro mate, el iPhone negro. Eh, bueno, vamos a iniciar a limpiarlo. Obviamente tiene que estar sumamente bien limpio. Así de cualquier polvito, tierrita, lo que sea. Pues bueno, vamos a empezar. Y vamos a adelantarle un poquitín. Ok amigos, ahora vamos a iniciar colocando por la parte de arriba, que es por donde está la cámara, donde está el flash. ¿Por qué? Porque si lo iniciamos por debajo, pues la verdad es que nos va a quedar descuadrado más que nada por la manzanita que ahorita, como ustedes pueden ver, tienen que quitarle primero, antes que nada, las estampas, obviamente que viene de recubrimiento. ¿Por qué? Porque si no va a ser sumamente complicado, como ahorita acaban de ver, lo tuvo que quitar y todo eso. Entonces ahorita tienen que hacer así más o menos como se está viendo en la pantalla. Y la tarjeta que tiene en la mano más que nada es para evitar que tenga alguna burbujita y todo eso. Pero obviamente tienen que, como les hice mucho énfasis, tienen que fijarse en las estampitas de los hoyos, como ahorita van a ver. Bueno, como ahorita vamos a observar, bueno, la cámara sigue rápida más que nada porque pues sí, esto es uno que hicimos como en unos 40 minutos por ser la primera vez, en lo que veíamos que quedaran bien las cosas y todo eso. Pero bueno, ahorita lo que estamos viendo es para poner esa de las esquinas, como le comentaba en un inicio, tienen que checar si es de una o de tres piezas, como en nuestro caso son tres piezas. Todo esto tiene que ser con suma precaución porque la verdad es que sí es muy complicado ponerlas como son muy delgaditas y tienen demasiado buen pegamento. Bueno, ahorita lo vamos a ver. En la parte de abajo estábamos checando que quedaran bien los hoyitos más que nada del micrófono, la bocina y el cable de Lightning. Bueno, ahorita en esta parte vamos a ver que como no tiene gran no está tan complicado, pero mira, ahí les vamos a dar el tip para ver, para que no se les haga tan complicado agarrarlo desde el centro y pómbale. La verdad es que eso sí está muy sencillo en esta parte, porque como les comentaba es única pieza. En la parte de hasta arriba pues no es complicado, no tienes que checar nada, nada más que esté bien pegadito y bonito. Pero bueno, igual, no sé si alcanzaron a apreciar en el video o no,
les hago les recuerdo, tienen que fijarse muy bien porque nosotros tuvimos un problemita con el micrófono, pero bueno, continuemos. Esto que vamos a ver se debe de hacer gracias a con ayuda, más bien con ayuda de un experto porque esto es sumamente complicado y pues la verdad es que estamos jugando con el fuego, literal. ¿Por qué? Porque esto se hace con una secadora o ya bien, como están apreciando, con un encendedor. Esto es porque como el plástico que tiene, bueno, el sticker más bien, le ponemos un poquito de calor más que nada. Entonces el calor hace que se ablande, entonces va a ser más fácil manipular con él. Pero ojo, ¿por qué? Porque si lo hacen con una secadora también tiene que ser sumamente rápido. Si ustedes saben o no, cuando nosotros llevamos más bien con un técnico especializado, perdón, en reparaciones de celulares y todo eso, puede que perdamos la pantalla. Pero bueno, eso vamos a hacer en otro video. Pero como ustedes pueden ver, chequen este hermosísimo video. Obviamente, este video tiene el iPhone, obviamente, no es el video, es el iPhone. Eh, Vean cómo se ve el iPhone súper bonito. Es como le comentaba, las esquinitas ahí se alcanzan a ver. Pero obviamente no hay ningún problema. ¿Por qué? Porque se les tiene que poner, una vez que esté así el iPhone, tienen que ponerle un case protector, obviamente, como un tipo bumper y así para las esquinas, para que pegue bien. Porque esto debe de estar 2 días así. O sea, ahorita este día lo hacen y inmediatamente que lo acaban le ponen el bumper o un case que lo proteja súper bien de las esquinas más que nada. Y listo, amigos. Como ustedes pueden ver, así se veía el iPhone. Obviamente ustedes déjenos sus comentarios como prefieren que se vea, si quieren así el negro o el rojo, como ustedes nos digan. La verdad es que a nosotros nos gustó muchísimo este video. Y bueno, amigos, Bueno, y finalmente así es como nos quedó el iPhone. Espero que a ustedes les guste. Realmente que si quieren una funda que nos las puedan pedir. Nosotros ya saben que estamos como vinculados con la página de reparación de celulares. Ellos nos brindaron la mica. Y bueno, pues si ustedes quieren nos pueden avisar, nosotros los pedimos y se las mandamos. Bueno, recuerden que se pueden suscribir y no olviden darle un me gusta. Nos vemos. Bye.